nos vamos en moto porque dice que tu mamá está preocupada porque no lo has llamado. Ah, tú dijiste que me ibas a dar el número. Dice tu mamá que tú me ibas a dar el número. Ya toque, porque ya es tarde, mira. Oye, ¿has estado grabando? No, recién te quiero. Oye, he estado grabando desde ese rato. No, recién ahorita, mira, van 16 segundos, 17, 18, 19, 20 segundos van. Hola. Hoy no lo siento. Se colo- historia más triste del mundo. Yaneli sonríe, Yaneli sonríe. Yaneli, ven para acá ya. Ya no se pone. Coloreando slime. Hola amigas, estamos haciendo una maqueta de las 8 recientes. Utilizando slime. Oye, pero no. Oye, pero no. Tipo, ¿cómo hacer? Ah, asustamos. Sí, sí, no, ¿para qué decisión? Falta. Ay, ojalá se acabe antes. Mira, para que compren cola, porque no va a faltar. Adrián,